Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, ó báiyain, motí de social media mazé hotá hoilé de asé koumor bicí propaganda goré. Ó báiyain, mujahid báiyaindór lá dua goró. Mujahid. Arkanor zobinor koumolla, Arkanor zobinor merilla. Mujahid báiyainde kúnde. Añára de bare. Ó báiyain. Ó zati ókkol, dua goró. Báiyain mukabelat. Báiyain mukabelat. Kúb falle adde. Arkanor báiyain mujahid, añára to kala fúañti no óilam. Añára halla zinda tákitam. Ó Kúda, tui añáráre kala eddúr dure felaili. Sirif añára zinda táibolla aiccí de no to duniyait. Ó Kúda, báiyain mukabelar mazé onora beca beci dua goró. Báiyaindór faní hoór, hána hoór, gorome Korbolla moidan, kúb falle adde mukabelar mazé, kuffar dóngco. Ó Kúda, ya Rahmatur Rahim, kuffar jahannam, kuferore jahannamot diye beca beci. Kuferore jahannamot diye. Añárar amiror muhtarom fóse, Rohingya Salvation Armyr fóse. Kuferore jahannamot diye. Kufere zindigi bór sebot kufere faiye. Lekin añárar báiyaindór torofottí hodún duk faiye, hodún luksani, yián aijjó hóbor no fair. Zati ókkol, báiyain ókkol, añárar báiyain beci mukabelat. Añárar báiyain mukabelat, gúm nai sukut. Ducmon bari, e mikká tin báiyain ducmon. Suror fuain hodún zasé ducmon boinné de híin ó. Yá baade zasé suror fuain hodún zasé, dahaitor fuain hodún zasé, kemotti hodún boinné diya, aró susur, maró susur, ducmon. Híine héran goríbo né, Mog bagiye héran goríbo né. Almuhim, añárar báiyainde, ó Allah, báiyainde zuab dedde. Báiyain, Romzan macor mazé dua goró. Añárar báiyain mukabelat. Allah, kiyólla baró gilam boi. E zatilla buli báiyainde foran de féledde merir mazé kuffar loi. Alhamdulillah, zita asé, hóbor endilla fa zar. Óisaiddo zita asé, mukabela fossún nai, óisaiddo zita. Héen goillé buzí faro, Allaye héndilla zita raikké. Kuferor mora dekíle onora bánna háiba bálla. Mui tuáñrare ki hoitúm? Kuffar ókkolor mora dekíle bánna háiba, héndilla mara. Añárar báiyainde. Héen mara. Allaye añárar báiyaindóre zita raikké, mukabelar mazé asé. Zasé fossún nai. Allar tikka dua goró na báiyain. Ó báiyain, dua goró na. Mujahid báiyaindilla. Nizor maa baf loi dua no goró báiyain. Mujahid báiyaindilla bet furudde, ó báiyain, zobinor kúñça, zobinor kún, zobinor azadi íba. Meherbanir sáte onora dua goró na ká beci beci, ó báiyain. Allaye ai muúnti zita faibólla. Hóbor ekdin nili aibó báiyain, tuáñrar muúnti. Hánore hánor át milai asé de báiyaindór ziín mukabela solor ehón, Laci, Hotá de mottí social media mazé hoitó mone no hoór. Kiyólla, hotá hoibar thaim nái de hétolla, ziyán hotá hoi, ze tarikor mazé hotá hoiyúm, hé tarikor mazé buzíba de ki, yián ódde yián sóiyi, yián óiye de yián sóiyi. Óto ene, ar social media mazé matibar honó héddur laik nái, ziyán hoó foré híyan goli goli hoiyúm. Ar komzur manúic ókkol asé de hétolla wa. Icárare no buzé, ar zasé hotáre kúsare kúsare niyalaitó saá de hétolla. Toi Allar rahámote amanator zasé, dilore, amolore thík rakó beggíne, gorónor bútore diyan rakó, fót sunnai mukabalat, en mukabala de, here, indila mukabala de, mui tuáñrare hoitó samodde, en mukabala de, bokaboki. Bokaboki hondilla hoilé, mane tuáñra hoddúr maite, añára hoddúr maite. Eddúr óile onora kafi gorí buzí faribá, añárar báiyain freedom fighter, Háfez Ataullah sáfor Abu Ammar Jununor fóuj zedún asé edún. Indila mukabalat de, en mukabalat de, hoddúr maite tuáñra, añára hoddúr maite. Añára mujahid loi tuáñra kuffar ókkol, añára loi tuáñra loi hoddúr maite. Hoddé zinis yián. Sara duniyar zatir muúntu sabut diyé. En sabut diyé mari mari zasé gañtor bútore suddori gañra forer. Híyalotí ehónor thaimot uddúa báiyaindótti hoóre faní, hoóre bát, hoóre gúm. Ó báiyain, horballa moidan. Aziya e báiyain zasé tim bodola foré de thaimor mazé. Buijjó né, faáñti uggúa uggúa bodola foré indila thaimor mazé. Híyan Allaye zane, hítarar bútore hoddúr hálot soler, indila mukabala de, ín Allaye be sugó dekér, ar báiyainde keéngorí mukabala gorér kuffar bagi ókkol loi. Tarfore zasé aziya farar maincóre decóitta báiyaindóre zulúm hére góli no faribólla dók cók zoli diyé bangori tíaiyé dé. Aziya farar báiyainde, gorónor báiyainde zodi ítararé fúañti sáñti di no faro, nojuwan ókkol zedún asó, edún nojuwan ókkol zodi tarár fúañti ói no faro, thaim ibár mazé tuáñrar basonor, tuáñrar háir, tuáñrar zasé hefazot, dunú kuffaror torofottí goríbo né naki ar hattí goríbo hoddé zinis yián nizorgá nize báfi faro. Tóile ehónor thaimot onora meherbanir sáte Allar uore yekin gorí, Allar Rosulor uore hákikot age goijjíla de ín gorí giyé goi, tabbe no gorí, kiccú no gorí, farar gorónor báiyain beggín. Maa baf ókkolore hoó zadde tuáñrar fuainzandóre eri di, hákkal háñsuri foóñsai de bolo. Hákkal háñsuri decór bútore sólluk ói, ettefak ói, indilla amakain, amakain zasé imandar gorí adde tío, tuáñra honíkare no doraibá. Tuáñrar fúañti lorí asé, tuáñrar fúañti faáñti asé, tuáñrar fúañti báiyain asé zan dibolla. Tuáñrar tío zan dibolla tíya foribó. Yián añára rikuwec hámica. Farar gorónor báiyain fottí mronir manúic, fottí zone. Buijjó né, kuffare mataile no zaibá. Kuffare mataile foicá uore tulile no dibá. Kuffare hoódde yián no fúniba. Tuáñra hon, híndilla hoibá de. Ótoi né? Kiyólla zuab doinna manúic asé de hétolla tuáñrar muúntu. Agor sistem no goríba, dadi hín no goríba. Báiyain loi sáñti diba, báiyaindór fúañti fuain suain ókkolore, maa baf ókkolore hoó zar, báiyaindór fúañti bótti dibolla kucíc goró, cíkkata bonibolla kucíc goró. Yián mui tuáñrare kiliyar gorómor báiyain. Hollók sói zargói añárar, noroli sói zargói. Añárar dil kúli sáf gorí hoói no farir hotá. Ótoi né, kiliyar gorí no farir de hotá. Hétolla meherbanir sáte eddúr icára óile onora buzíba. Báiyain bicí mukabalat. Ek sekend uddú zira nái de. Bicí mukabalar mazé, bicí mukabalar mazé. Onoráre yián clear gorá zar. Tóile yián sabut de ki video yián mazé añárar koum, añárar Rohingya zati, añárar Musolman hoddé hín zasé, báiyor hanor mazé báiye át diya de zasé mani video gorí dahár hoddé hín eriya. Óte ene halot yián buzá zar. Ótti military fucák fini ar diriya. Aijjó hono tarár hañsé hono tar zati zon no de, training or fucák iriya. Tóile hítara suddorí tiyai ezzonor hanot ezzone át diya de zasé mani video goron mana ki, yián icára goijjé mani añárar Rohingya Musolmanore beggúnore. Báiyore bái han milai hanor mazé át di, mane ettefak onnan hoódde zinis yián sabut mui yián hoitó mone hoór báiyain beggúnore. Yián sabut hoitó mone hoór kalla. Icárare buzá foribó, aholore icára hoódde hotá yián eriya. Ahol gorí bábi saá foribó. Zate hoóde inottí. Yaiyo tará military bútore goli training or fucák fini, aijjó hono full military fucák no aiyé. Tóile hítara híyan hanor uore hanor uore át di, báiyor uore báiyor hanor uore át di, tará military fucák hín fini, training or fucák hín fini. Aijja ehón hanor uore hanor uore át di tará video gorí bair gorónor mana ki? Yián tuáñrare añárare na tabaiya asé de inore icára. Ótoine? Tóile iín eddin niuli ait fare hotá. Añára tuáñrare zasé mani icára gorí, video gorí, hanor uore hanor uore át milai, daháiyo hoódde hotá yián eriya. Ótoine ók adde no ók na, yián icára añáralla buli kafi. Iín Musolmanor fuain, iín zasé ítara military golok, ar training ok, training or fucák finok. Ítara video banai, hanore hanore át milai, yián foóñsai don mana ki, yián añáralla buli ekkán dhoóñr ibret hásil. Saiyó atin, mui Rohingya Salvation Army r torfótti zimma boni adde dakkua bonnum buli mone goríba, yiáne hoói dahámor. Buijjó né? Mui Rohingya Salvation Army loi honó zugazug nái, honíkka loi mui hóbor nái. Ótoine meherbani sáte ze honó koume, ze honíkiye suci anore golot no buzíba. Ótoine more honík, more Rohingya Salvation Army ye zimmadar banaiyé de no. Mui zimmadar boinnon de yó no. Mui zimmadar boni hotá hoómor de yó no. Buijjó né? Zar zar family, zar zar farar mazé tete cúndor gorí gúm no zai, raite raibbo tuáñra call gorí faro, zeén gorí faro, héen gorí tuáñra organize goró. Yián mor request tuáñrare. Ótoine mor request. Bazi ókkol, mor request time yiánot. Mumikká Romzan mac fúrai zargói, ebadot ó gorí, dua yó foóñso, beggín foóñso. Buijjó né? Ó báiyain, yián endilla time, mumikká final, final or mazé ziti aá foribó de time. Kuffar loi mukabelar mazé, kufer loi mukabelar mazé ziti aá foribó de time. Héndilla time, ek báiyore dui bái goríbar time óiye, dui báiyore sair bái goríbar time óiye. Héndilla time or mazé bái yián tákile decór bútore zedún táke edún góror mazé boi no táito hoiba. Boi táke de bái yiánoré foicá hoór di laloc diya de zodi górot boi táko, mura luwai táko, en gottó hériye basi no faribó. Mui yián clear gorómar sóot táite, akol tákite, iman tákite, tonzim loi zai dol ói cíkka tá bonibolla kucíc goró. Tonzim loi dol ói adde cíkka tá bonibolla kucíc goró. Ótoine bou fuainore dito hoó. Bou fuaindóre óto sibi dóri boi tákile kuffare ekkore tani tani loi zai mari felibo, kuffare suci an bana. Hétolla yián agobari icára gora zadde onorare.